Hello everyone, bahai tongmai norok khakhayo kaham no tongna hanai ang bo kaham no hingke jotono no phung kaham good morning hingke norok nungma khana oro ani bai hingke baksa to confusing to kana mislai se kuso sere rong tang bai ringi tongne hingke bo hingke ani darani bwsajak basani ta hingke bono ang cherai ni hoito no bai bai hingke bo oi hino gabon bangke ang bono bai nungo hingke omo khaito norok nungma khana thanai vlog o birthday boy ani mama ni bwsla hingke asiri siri morning morning o ang kisa lama himna hanai okhormani hingke oro darasong basisong mairalai tongkha ba kisa phai nai tongkha tang bo satung tunglong tongkha ba hingke bo hingke yang mwsai tongo hingke ayang nogo hingke basisong bongni self help group ni bagui pailya hoila khai dati morning morning bwsawui no borok mai mui rok songlai tongkha ta hingke amoni bagui no kisa khwnawui ang dati ni bwsajak tingkha hingke tabo ang nog nukphung tongo darasong ro thang tongo hingke basisong ni nog ta hingke borok oro tini self help group ni bagui mai mui songlai o hingke ang nog kisa fulukano hinui ang video khlaimani hingke norok nai tongni hingke oro norok nungma khana iko abo swtui rok mosla rok kwbangma rok purjak oro hingke oro hingke lebo naigadi darasong ni ta ekdom kaham kaham borok khabo khagya mar kheno tini tini o mane buphuru ese saimaya bongni omo kumun kumun kaham kaham khe tini tini o jefru ang nugo aswk aswk nugo ta hingke norok comment khailai omo tamo joto borok no chao hingke baksa sini na haifano ang salia norok sinikha hingke comment khai di yake mui nainai khe thokebo thotok tongkha pura majon rok bai akon bai hingke amo hingke ta mui ang bo saimanliya hingke oro kisa ang kolai naikha bahai rok wng hinui nai obo se hiling mani kathi asuk khe hiliko tei borok wngsi na sa songya ni songman ba tei o kathi no hilijak tongo ta hingke norok oro nainai gani bus hingke oko tokbo cherui tongo baksa borok je chaya rok hingke selengjak mana tokbo khai tabuk ni dini kebo tokbo chaya khai tokbo chernai malik omo hingke bus yani yang bai borokni group tini orok borok cooking khailai o iko omo chakmora hingke oro hingke morokondo dal hingke 50% wngpai mui haibano chini debra rok ni tei kaisa kami tam hingke godok tei mai papor baja chakmano baja khaina bo oh baja khaina toya thek amo hingke omo rukjak da asol cooking master kai ko yang si ini norok nainai de moi thoya thotok ni tongkha but ang saimia thotok thoya saimia asol malik no sade iko asol malik ke mosi chin basi kwsrang ti amo khai iko amo hingke basai o takje mui call tongnai ang no saida chikon ti hinui basai obo khe basi kotor hingke omo slide tekse basi sikon hingke iko omo basi sikon ani subscriber rok nong tam sana mosong omo basai borok ni takat sabo bisi kok sana reng sabo bisi naithok comment khai di basi sikon da naithok basi kotor da naithok norok comment khai di mo khai bai nadi mo bai ang so solai ani bo kisa makhang awan hai kefer
mai sai men onek los jaga nekha ja bonoro ni papor a dala sapra kamon dia bok khele magana malo mai mai somai kanga bro meeting thanga na ke ba bro mai mai kia songmani sapnu gana nene Hingkai noro nung makan oro basi song tam tam song hingkai sarego tisang kisa bazar kainan tongo bazaro tanan tongo hingke wan soka nong nong bang funo gana kisa ta hingke ang sarego kisa bazaro tangge sobji rok paina nango ta hingke nong nong tanai blogo bang sajak mane ang mas mangso saimia tabuk sori hamya kisa bonoji ro chawi tongo amon bage ang belai no sobji rok saima tongo ta hingke sobji rok bo rukjang mang komang amon bage tibo ramkha titam khaina sa sori hamna ba masa sene bele sabaso kosto ka tongna musung ba hingke norok funo gane norok nai toni paithak jora hingke ang sari ko bazar rok khaima rok muhut rok paimani kisang funo gan no share khlaina hingke tabu khwayo sok paikya ang kisa bazar khaina nei norok no tang sajak bazar kisa khlai mani funo gan hanai hingke norok nai toni ang tini tamo tamo bazar khai mas mangsoro to pai meya hingke sudu sobji rok simno pai klang nita hingke mas sungbo nogo an bagi betel singjak toka tamni bagi hingke khoroksa bwslasi kunu mas mangso saimi hingke borok bo to buma bufa totra thaya blana hingke aboni bagi borok bo chana musung tei no borok bo chaya tongma toka tamni bagui hingke tei tam khaina ba je hamya sak hingke tabo muhutong khoro pai sok paikha hingke oro wngkhe to sobji rok kwbangma se tongo haifano ang oro confuse swngjago tamo pai na tamo paiya tamo hingke ang to asuk bazar khaiyabla hingke ang town rogo bara rok tongphuru agi rogo bo muhutong paina thaka hingke kono muhutong mane tlangnani moton se nukjai ta tangui jani hingke bui hingke jisa bani pat pat manui thango hingke ang hingke tamjani abo mobo chana muchungya mobo tlangna muchungya mobo tlangna muchungya amo haimang confuse nangui thango ta hingke noro yago nukma khana lai pata simino tin motha tikha hingke aboni bagui bag bo tujak yang hingke ba kaisa oro bag nai tongmani hingke oro tabuk bag nawi ekhon bai nai omo lai pata no dawi tei tamo tlangjak saimya ko hingke oro ang chakamung bosok pai ekhon bai rang yafar tongo hingke oro chakamung bosok nugri kha hingke ba chakamung bosok bo tlang thachua hinui tamo hingke chakamung bosok lo ang agini hoite chajago ta kisa hingke ang thogro bai khe to chajakya chakamung bosok no ang bwtui no thukjago besibak hingke bono sobji sana hingke ba tei tamle ba hingke aboni bagui no chakamung bosok tikha bwtui rok hingke chai manano tarsang thobo thukjago chakamung bosok hingke ba tamo hingke nogo thang tongo manui rok muhutong rok paibai ekhon bai nai hingke ang norok no asuk bazar khaima rok ang joto phunuk manliya tamo hingke yak pailiya ni bagui ang video khainani belai no problem ongthaga hingke norok no ang nogo thangui direct funuksono ang tam tam nakha tam tam naiya finally ang tabuk nogo hai sukpai o hingke kwchang suka asuk khe kwchang kha markhe nangani bangma surok morok sharing darai pura pamtui tui wngkha kha ang kok leya kari pat pat nongno phungma try khainai tabuk ang tam tam tukha hingke norok nai tongdi tamo mo yadda sini comment khai ato sini nai mo to common jinis si tamo kaisa tukha omo ang mo hai paisuka paina hane agio duita paibani duita stongku no stongo haifano naithokjago ta naithokjak bagui paijajak mui ko oro to songo tola kai kologma ja tamo khe hingke naithogo hingke ba dam bo kom 125 taka se hingke ito amo kaisa hingke boyong 150 nangkha tamo bagui hingke phungrogo bwchakha hingke patsa rogo mai rok chaimia ang mane kisa late khai mai chajago ta aboni bagui oko tiffin rok khainani rok hingke mane kaham ta manui rok tana bagui tei ito omo hingke botol tahar chajaknai manui mane taso tuya omo hingke biscuit omo ang thokjago ang favorite si ang agi rogo bo chao ta kusumo omo bo biscuit no omo hingke 199 200 hingke taisingka phunuk paikha omo hingke textile bag chajaknai manui oro hingke ang phunukgani singra omo tamo bungpo thaka omo khe khaja gabo singra khe 2 mil hinui tuifaio kaisa tongo singra tibo kutung kutung maar thokjago ang haifano ang sori hamya se thokni muichai mia ang tabuk koiphor rok kosoi rok amtwui rugui masa ota thokni muicha simia.
Oke, lado keti bo sai mia hingke norok saimen tokon na ang taon bagai sai mia rugi ngjak siya. Mga paket chan man ito man. Ang baro moza. Apa sa kang etero moza tanggo. Ang rasa pungi yang kosto na zo. Beri rok ngai se punu goti klai ya kan bai gang asak pungi rok sunglo. Ngai kakek norok tini video naikana na tu zakana enjoy khaikana hanai hingke je katal nai tongnai rok hingka please subscribe khai di je subscribe rok khaya hingke chikon sa kosto mosto like khai di tei share khai mangka to belen no bakaw no bai hingke tini video amsung sina jotono no good night hor kaham tata.